La petite commune de Lamure-sur-Azergue connaît depuis quelques jours une recrudescence d'activité ferroviaire. Cette suractivité est due au grand chantier d'entretien qui bloque les voies sous le tunnel des Sauvages. La prestigieuse compagnie PLM s'est donc vue dans l'obligation de dérouter ses convois de luxe par la charmante cité des Monts du Lyonnais. Mais la vallée de l'Azergue retrouvera bientôt son calme. C'est du moins ce que nous a déclaré l'ingénieur Sibert, adjoint au directeur en chef adjoint de la prestigieuse compagnie.